Hello, Mising régam appíng kumríksudung, sílo anu video sopé, sílo ngolu tulupé tépapakol gídak, Siru dolu topé, appíngé kalang video sém skip mapé, ngolu sílo dékko gíyé tépapakolo kalang appíngé video sém skip mapé, supak ngolu lendakbo, oke ngolukké video bosum gíyé, kalang video. Supak ngolu tépapakol gílentakbo. Katoye. Tépapakol ngolu gaibo supak. Kato tépang bari déko. Pagamai polamai sílo. Langkan. Kasu botté bolo ngolu pégbokol gída. Ngolu ko bokkam ajonam gogbong gela, ngolu sílo pégbokol gída ngolu. Kato. Ngolum kasu botté bí tépapak bolangko émnaém ngolu sílo ajonam gíbola gítak dékko. Ngolu ké yai bí dé ibo dubo bí molok nok gísa du. Tractor ko pagleto bolo. Ngolu pagyé ba. Bonti abo lo bagla lo dute du bagla du. Dung mama. Kamu koi tu. Oh, nang ada pagjalan dé, kan gitu. Tépang kéreng pagleram pagbo sam, paglet paglet gela, ho bulu pagkum namakka. Pagajol jirai ko pore sina kolo, ekko borok mo. Pagjo lagbo, ajo lagbo ngolu pagjo. Tépang panglam kapoto ajo ko. Ngo tractor sokké resanggél kadung kangkíto bejerung 4.5 puwa kom da. Tépang bari sé. Aba. Ngolu Supak tépangém pégang péba, pak dupak dak. Tépang péglenam dekai pénam ai telo dupak ka. Bonti obo sin dupak lapa panggun kang oluka. Lomna lomna gípai ko ngolu siyum birthday hin dapai ko i. Ngoluké bírmérokké birthday siyum dapai. Supak ngolu gítak kubo tolokké, supak gípungo toku just tolokké, supak ngoluké bírmérokké birthday. Yari dubo birthday. Kato. Kangkítoka supak lopak kégam jongmapé teyala dun bírmé sé, ngolu kamamíl jongma émnaém. Supak ngolu gípítak kobo, supak tiyari ém dungkobo, attara kokom ipénam gípénam aji. Besi bottépé imabonna, buluk ajon arumo kídídém goktakbo, odokké ngoluk family kídídém gokamtakbonna. Besi bottépé sin party bimabonna. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karishma. Happy birthday to you. Tato yayomé, aipé moyaramna bí, tato yayomé, Dogen Modong bíkké birthday cake dém. Supak ko kídídém line pé tedama modung. Bulum hin domo té mopopé émna.